Wat leeft dir léif Leit op Facebook, Twitter an wat weess ech wou, nee Twitter maache mer net, Nee. Ass egal, op alle Fall d'Gewënnspill vun dëser Woch gëtt elo verloust mat e bësse Verspéidung, mir waren nämlech grad bei de Geekers, dat war zimmlech cool, he? Mega cool, ja, ganz sympathesch. Ja, muss da kucken e Sonnden beriichte mer jo. Bah, Gewënnspill hei, ween huet gewonnen? Gewonnen, matgemaach, richteg Äntwert ageschéckt, den gudden Kolleg Tom Holk. An den Madsplay, nice play, sou Madsplay, hä? Net vergiessen ze soen wat déi richteg Äntwert war. Destructionary 2 Yes, natierlech, genau. ja, e Spill wat Screenshot hat mer gewisen, ne? Ja, An voilà. an der Kandheet gespillt. Ja, ja, Dat hu ech mega cool fonnt. Ech hu mech och emol, ech hu mech wéini, dat ass schonn e bëssen hier, gefrot wisou net en neien Destructionary. Jo, wéi laang froen ech mech dat schonn. Ja, ja. Dat ass schonn, keng Ahnung, 3 Konsolen laang. Awer cool, dat Spill. Ja, ja. Mee hues de eng Kéier schonn kierzlech eng Kéier den den Eent gespillt oder sou oder gesinn, den Video gesinn. Ech war eng Kéier, ech hunn eng Kéier de Video gesinn an ech war sou, weess de, an dengem Kapp ass, si sinn Autoen, a Realitéit den Eent, dat waren einfach sou Véierecken. Ech ka mech erënneren, da war och ëmmer déi Arena, wou jiddwereen matgefuer ass, a wann s de schnell genuch waars, da bass de méi héich gefuer. Soit. Ok, mir zéien elo de Gewënner. PJ, du däerfs net kucken. Ech dat däerf maachen, ech si mer Brëll, sou gesinn ech näischt méi. Gott sei Dank. Ja, ok. Also zéi. Ok. An déi richteg Äntwert ass den Tomo. Déi richteg Äntwert, de Gewënner ass den Tomo. Yeah! Voilà. Nice! Cool, du kriss vun eis eng Nerf Gun! Eng Nerf Gun fir ze nerven. Ja, genau. Hier, dat, dat Wuertspill hat, wollt ech hat mer. Eng Nerf Gun fir den Tom Olk. Merci un Madsplay, dass de matgespillt hues. Yes. Mir gesinn a hoffentlech mëssen nächst Kéier mat. Ja. An voilà, dat war et esouwäit vun eis. Schéinen Owend nach an bis dohin. Ciao.